Atyutana king Miyerkules, ning kalima ng Domingo, ning panahon ning Kwaresma. Mitipon tamong ngeni, batayang samban, purian at pasalamatan, ing manglugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, iabi tala ring makatuking intensyones. Pasalamat na ning Association of Mary Help of Christian Officers and Members, Mr. and Mrs. Arturo Lalik, Francisco Quirobin, Mr. and Mrs. Danilo Dizon. Birthday blessings ng Francisco Quirobin. For successful operation, Mary Juliet Pajardo. Special intentions, Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Jolie Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Diana Jane Soronio, Oscar Manalansan, Lydia Garcia, Diosdado Pascual, David Anidilwina Millier, Catherine Malyari, Rinanti and Heidi Sabado, Mary Juliet Pajardo for successful operation. Malagwang kapaldanan dari, John Darrell Binoya, Hosta Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Jaja Bansil, Amado, Rinaldo Bansil, Alicia Santiago, Marvin Ronquillo, Edith Kabigting, Dustin Sinaida Christine Balieri Vergara. Ganakantala naman ding kaluguran tamong miyango nabi, lalong-lalo na di, Emigdeo Lingad, Romeo Manuel Sr., Gualberto Puno, ingkiyang 9th day, Magdalena Orsoa, Leoncio Cruz Jr., ingkiyang 40 day, Erlaster Oligario, Catalina Baltasar, Bienvenido Alipio Sr., Wenceslao Paoli Sr., Honorata Paoli, Wenceslao Paoli Jr., Violeta Martin, Ernesto Quiambao, Zita Justaniani, Candelaria, Jose Pepe Rose at Ramon, Los Cornelio San Pedro, at ding sablang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na ditang ala ng makaganaka karela. Kilayon ipaang paninganak, panimbanalay Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kinataya sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan betong kang banalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At kay ka antimurin. Kapatid si Siyantala rin kay katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banala misteryo. Ikang miligtas kay may kakalugong api, kadingatlong kayanakan, at tapat kay ka. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang katutuan amit iti mawaking tao. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang peparalaning igpa, ban pamatulaning tao.
Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may payang totoo, pakadulwa na katamo at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na kayong bilang angga. Amen. Manalangin tamo. Ay paning pakalulo, pagkaramdaman mo ring panalangin, ding sisisi mong anak, maliga po ka at king lugod. Pagkaluban mo sanang sala, rin kay kaming kaisipan, at pagpagbanalan, din kay kaming puso. Itinganadman miking kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang ibat, King Libro ning Propeta, Daniel. Nga ng aring Nabukadnezar, Sadrach, Mesach, at Abednego, tutupin king ekayubisang samba, king kanapon Diyos, at ekayubisang duku, king gintong estatwang pegawa ko. Ngeni lawen yupin, kabud damdaman yu, intigtigan da rin trompeto, flauta, lira, sitara, alpa, at ding aliwapang instrumento, duko kayo at samba king estatwa. Nung eyugawan yan, agad-agad kayong miyugse, king mapaling orno. Isipan nyo galang, king atin pang aluwan Diyos ang makaligtas ke kayo. Ngarang may kibat di Sadrach, Mesach, at Abednego, makamalaari, emi pagnasan, ing ingatan, ing sarili mi, nung in Diyos ake kaming susuywan agyuno, ing iligtas na kami, king mapaling orno, at king upayayo. Kanito, gawana, agyang enagawa nito, asahan yu. Makamalaari, king esamba, king kekayong Diyos, at ekamiduko, king gintong estatwang, kekayong pepagawa. Kanito mi kapalya buntok inab Nabukadnezar, at melarea lupa, king Muano, karis Sadrach, Mesach, at Abednego. Inya inutos na karintawan, king ipali rin pitong ukdong mapali, kesa king Sadya, at inutos na laring masikandiling sundalos na, ing igapos dala, ring atlong lalaki, at iugselaro, king mapaling orno. Kabudabud, mi palundagyain na Nabukadnezar, king pangamulalano, nga nang mengutang karing pamuntok, etalawari ginapos detang atlong lalaki, at inugse, king mikakakulong orno, meki batlo. Ginapos talo, makamalaari, nung makaniyan, nga naning ari, o ba't may nakit kong apat alalaking lakad-lakad, king libutad ni ngapi, ela makagapos, at king panakit ko, ela man nananubalang, at balamu, anak derin Diyos, ing kapat alalaki. Nga naning ari, puriyan niya yung Diyos dari Sadrach, Mesach, at Abednego, tinubod niya nin Diyos do, ing anghel no, at niligtas na lo, reting atlong lalaki, asusuyo, at manalig, kin Diyos. Ela pamipamintuan ding utos ko, at teyara imbiero, kesa king sumuyula, at samba, king ninupamang Diyos, subali mo, ing karela. Ingamano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ligayat kapurian ke ka o Ginoo, manggaman kapilan. Ligayat kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Pupurian da ka o Ginoo, in Diyos ding makatuami, karapat dapat da kang parangalan, kingalang kapupusan, purian niya imbanal at maligaya mong lagyo, karapat dapat yang parangalan, ngeni at king kapilan paman. Ligayat kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Pupurian da ka, kimbanal at maligaya mong tuknangan, karapat dapat kang purian at parangalan, king kapilan paman.
Ligayat kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Pupurianda ka, kin trono mong luklukan, kimbanwa, baboning kerubin, karapat dapat kumpurian, at parangalan, king kapilan paman. Ligayat kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Pupurianda ka, ika ing makalukluk, matas kin tronong ari, karapat dapat kang pagkanta at parangalan, king kapilan paman. Ligayat kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Pupurianda ka, ika nga tsuking meto sikluban, karapat dapat kang pagkanta at parangalan, magpakailanman. Ligayat kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Hindi naman natili kaya kayo. At keka ang timurin. Pamipasya kay maya pabalita agpangkang Juan. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita nga ng Jesus, karing Hudiyong meniwala kaya. Nung tuparan niyo, ing tuturo ko, tunay kayo pingalagad ko. Abalo yu ing katutuan, at gawa na kayong malaya ning katutuan. Pekibad na kang Jesus, lahi na king Abraham, at kapilan man eke pa may ipos kenuman. Makana ng mga sabing maging malaya kami. May kibad si Jesus karela. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ing balang may kakasala, ipos ning kasalanan. Eya manatili ing alipan king pibale-bale kapilan man. Tapot manatili ing anak kapilan man. Naging anak gawa na kayong malaya, tuneping malaya kayo. Balo ko king lahi na kayong Abraham, makanyan man buriyo kong paten, uling alang lugal ing tuturo ko, karing puso yo. Sasabihan ko ing ikit ko king kanakong igpa, dapat daraptan nyo ing kay kayong dimdam, king kay kayong tata. Pekibad da kang Jesus, i Abraham yung tatang may, anang Jesus karela, nung anak na kayong Abraham, dapat yung sa, dapat ng Abraham. Dapat ngini buriyo kong paten, akong tawang manyabi kay kayo, king katutuan, adimdam ko, king higpa. Ayan ti kanyan, dapat ng Abraham, daraptan nyo kalupa na, daraptana, sarili yung tata. Pekibad na kang Jesus, eke anak king luwal, at yung king tatang, tatami, Diyos. Nga ng Jesus karela, nung Diyos yung kayong tata, sukat ing luguran nyo ko, uling dinatang kong menibat king Diyos. Eko dinatang king sarili kong kaburian, doon iya, ing may tubod ka na ako. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Nung tuparan niyo ing tuturo ko, tunay kayo ping alagad ko.
at abaloyo ing katutuan, at gawa na kayong malaya ning katutuan. Balayang yan yung panahon na iti. Aliwa ka ning kalaraman, ing peka maragula dewakan, kitiking yato. Aliwa yung kalaraman. Nune, ingalang patugot, piulit-ulit, aawasan tamong half-truth. Manano yung kapampangan ng half-truth? Kapi ng totoo, half-truth. Yang maralas ngini, yakanong maragula, manira kay katamo, aliwaman ng kalaraman. Nunay ausandang half-truth, uling mapamirahi siyang half-truth. No, halimbawa, simple, ing pamangan kailangan nening tao, which is good, no? Mga anak ang mangan. Pero pati sinobra kang mengan, makasakit siya naman. Makasakit siya. Panulo. Ing panulo. Yung panulo, nung apansingan nyo lang, half-truth la rin. Bakit? At ila side effects. At inyang uluan, at inyang sisiran, kayong katawan. No? Balutamang yan. Lang makalingad dyan. Yan, di nga usang tamang half-truth. Lalong-lalo na, ding advertisements. Ay, ding advertisements. Dakal-dakal half-truth lang. At ilang totoo, pero at ilang totoo. At ilang makasira. Yung kasing tunay katutuan, mabiyayang katimawan. Ganap katimawan. Ganap katimawan. Ganap kapaglarinan. Kapaglarinan. Halimbawa, nano yung talagang katutuan. Yung talagang katutuan, nung pitutuliran mo, ilapin din yung mensahe ng Yesus. Nanong metong karing peka mensahe ng Yesus kay katamo. Kingita mong sablang tao, lilangan nakataning Diyos. At metong tamo mo, penibatan, yapin ng Diyos. Anyapin, ita mong sablang tao, anak nakatamo ng Diyos. Uling yang penibatan tamo. Nung tutupin anak nakatamo ng Diyos at tatanggapan tamong anak nakatamo ng Diyos, so metong tamong pamilya, may kakapatad tamo. Alang dahilan, nung tuturing tayong sarili tamo, anak nakatangan ng Diyos, alang dahilan o ba't agrabyad doon may kapara mong tao? Alang dahilan o ba't solwan mong pibansyana ng yatong iti? Solwan mong pibansyana ng yatong iti? May kakapayapan, may kakaayusan, no? Uling anak nakatangan ng Diyos, dapat tamong may kakalugod, may papanyawop, may papanantabi, uling metong tamo mo, penibatan. Metong tamo mong pamilya, iyapiniteng katutuan, magdalayang kalayan. Kalayan, king kasiran. Kalayan king bengansa, kalayan king kapamiraitnan, yang idala na kay katamo, ning katutuan na yan. So, patsi magsalita ka nga ng katutuan, no? Nung ing panalakaran mo yapining katutuan, dakal-dakal, ing katimawan, yang magari kay katamo. At siya pa niya nimpunin ang sabihan ni Jesus kay katamo. Di itong ining makabang pamibadbaran tungkol keng pamanalakaran na harapanan ng Diyos, no? Dening Hudyo, ing karelang kapaniwalan, no? Anak ning Abraham, kaybat anak na kening Diyos, o naging masakit. Totoo rin dang anak na laning Diyos, o nang era panalakaran ing katutuan. Esa pating kabud na kamo maniwala king katutuan. Dapat mong panalakaran ing katutuan, ban magdalang kaayusan, no? Ban magdalang katimawan. Ing malilyari kay katamo, patsiyang pisasabihin ing katutuan. Ang gatamo mo ita, ang gatamo mo kayong pisasabihin.
hanggang tamo mo kayong pipagkwentuhan. Ating masakit siya pinini. Balo tamo nung nano yung totoo. Balo tamo nung nano yung gusto. Balo tamo nung nano yung makatuliran. Masakit, tamo daraptan. Anyapin, alang patugot, kasakitan, sunggalitan, patayan, pamanabuso, pamandakura, king karapatan, ng balang metong at metong. Uli na nitang, tamo panalakaran, ing katutuan. Sabat, ing kabud na kamo, kabud mo na paniwalan, dapat mong panalakaran. At siya pinyaning maragula kakulangan kay katam. Maragula kakulangan kay katam. Ing Diyos kapilan man, nakatamo pinilit kay nano pamang bagi. Nakatamo gewang alipan. Nirespeto na yung kay katang pangatao. Nirespeto na pating desisyon tamong painggulutan tayo. Painggulutan tayo. O lapastanganan tayo. Kaya paintulot. Ang sabihin, nakatamo kinontrol. No? Pero sasabihan na kay katamo, nung naling maging consequences na, nung naling maging bunga na, ning pamainggulo, tamo kaya. Tuturo na kay katamo, pero nakatamo pinilit. Nakatamo po person ng Diyos. Malaya tamong magdesisyon king biyetamo. O itamupin, patse may kamalitang magdesisyon, ating consequences. Ating consequences. So, pinining meto nga maulagang dapat tamong panalakaran. Baka na namang balong katutuan niya. Kasi, naman balang paglaanan king biye, katutuan. Uling, halimbawa, ding itamo, din tendensing paglaanan tamong biye, ing pibandyan. May bandi ka sa, itaya mo yung biya mo, pati kaladwa mo, itaya mo. Uli nanin pibandyan. Uli nanin upaya. Mamirahit ka, magloko ka. Bame nga daigit ang kalupa mong tao. Bame nga sapawan itang kalupa mong tao. Dining panalakaran tamong rin, pibandyan, upaya, dangalan, kuswelo, tagumpe, ambition, whatever. Na po rin sabihin ng piglaanan mo lang biya, piling katutuan. Yung katutuan, magdalayang kalayan. Yung upaya, patse piglaanan meng biya, maging alipan na kaning upaya. Yung pibandyan, pagse piglaanan meng biya, maging alipan na kaning pibandyan. Manalipan nini, babiya katimawan. Balang paglaanan king biye, katutuan. Ing tunay katutuan, mo buko ditang pepakilala na kay katamang Yesus. Nung nano rin kayang amano, din kayang katuruanan, or heni rin katutuan. Or heni rin babiye kalayan kay katamo. You name it. Nano yung maning amanong pepasyag na ning ginu kay katam. Pag-aralan niya, akitsyo, ing maging bunga na, patsetikyan me, magdalayang kalayaan, katimawan. Magdalayang katimawan. Anya pinikikatamong panyukad, ini kaya katutuan niya kaya ining bagay nga iting kanakong panalakaran, tutu kaya ini, tutuya kaya ini. Kutnan may gino. Ing panyukad tamo niya pinenggino, kutnan may gino. Kutnan me. At ibate mo, itang kikang kukutang, agpangkingamanong lekwana kay katamo ning Ginoo. Yung kay katamong panyukad, king katutuan. Di nga manong lekwana kay katamo. Patsi ela makayakma, karinga manong lekwana kay katamo ning Ginoo. Dakal-dakal, ela katutuan. They are either half-truth or they are falsehood. They are either half-truth or they are falsehood. Na nyami nga tamo, kaya kaya katang pamagdesisyon. Anya nakaulagay itang pag-aralan tala rin nga mano ng Ginoo. Nakaulagay itang mga di tamo, mga di, migugunam keng Ginoo.
Uling yung kaya katamong maging gabi, banita mo mawala, banita mo malili. Uling yung panahon na iti, talaga, dakal na rin choices. There are so many choices in life. Ngayon yung panahon na iti. E mo nabalo nung nano yung tunay kailangan. E mo nabalo nung nano yung totoo, kayong daramdaman tamang ngayon yung panahon na iti. Anyapin, metong yamo yung kaya katang panyo kad, yapin yung gino. Ala, nangaliwa pa. Uling, patse, sinuri mo rin yung may liwang choices, king biye, maguluta mo buntok. Magaling yung demonyo. Usually, presenta na kaya katamo, it is half-truth. Half-truth. Kapit na mayap, kapit na marok. Kapit na totoo, kapit na mali. Patang ipresenta na kaya katamo ng demonyo. No? Niya talaga, very deceitfully, mapamirahit siya. Yung demonyo. Yung dewa ka na mapamirahit. At niya mimingat tamo, kikikatang pa magdesisyon king biye. Uling po ito, may kamali tamong magdesisyon. At balang kamalyan, tandaan nyo, balang maling desisyon, magdalayang kasiran. Sigurado ito. Malyaring, ngening gewame, mali, ngeni mo rin, magdusa ka, ali. Mag-accumulate yan. Potang datang itang panahon, bigla na kamong masalawla. Huling, ingegan na ng kasalanan, ingegan na ng mali, magdalang kasiran king tao, bisa tama te bisa. Huling yapin niya ning maging bunga na, ning sablang kasiran, ning sablang kasalanan. Nya mingat tamo, mawaring inginu, paingatan na katamo, lalong-lalo na ngayon panahon na iti, mapamirahit yung yato. Dakala kapamirait na ngayon panahon na iti. Dakala force, half-truth. Dakala half-truth, mimiral ngayon panahon na iti. Nya pinana, the greatest evil of today is not falsehood, is not lie, but constant repetition or an endless repetition of half-truth. Half-truth. Yang manyirang alang patugot king yato ngayon panahon na iti. So nakaulaga yung manatili tamong makatayid king gino kapamilatan ng kaya katang pamanalangin alang patugot at pamigunam karing kayang amano. Bandeti ilan ng kaya katang maging gabi, baneta mo mawala, baneta mo malili, baneta mo mapirayit, king pamaglakbeta mo, king yatong iti. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Kakaluguran kapamilatan ng binyag, miyabiya kaya katamo, yung makapagmula lang kalam ng kasalpantayanan. Manalangin taking ginuban, dagdagana ing kaya katang dimota kasalpantayanan. Katamong manalangin, Gino, pagkaluban mo keng katimawan. Gino, pagkaluban mo king ket. Milyon-milyon na ring Kristiyano, Kristiyano mo king lagyo, maging tunay lasanang Kristiyano, at itagulaling ang kabilugan ng biyekang Kristo, ipanalangin taking Gino. Gino, pagkaluban mo king katimawan. Dakalang Kristiyanong pamuntok king yato, ay magsinop para king katimawan, magmalasakit lasanang munye, tunay kalayan, karing karelang sasakupan, ipanalangin tamo king Gino. Gino, pagkaluban mo king katimawan. Dakalang Kristiyano, ringating makapaunang atol, laban karing aliwang Kristiyano, larinan dasana ing karelang panlalawe, lalam ng sala ning ebanghelyo, ipanalangin tamo king Gino. Gino, pagkaluban mo king katimawan.
Dakala kay katamu rin parating alipan ning pamikasalo, matimawal at tasa ng kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli ng Mebye Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo king katimawan. Igpaing katutuan, adelaning anak mo kitiking yato, itimawan na kaya sa karing kikeng kasalanan. Itiadwan may kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. May panandas na sa kami kaya mendigam na kapag katanapin ang pagkanakulat, may pagkalaning tao para kaya ka na maging tinapin ng liye. Kaya ka pang gusto mo. May panandas na sulat na nakapat ka ng basta may pagkalaning tao para kaya ka na maging naman ng liye. Manalangin kayo, kapatid, man kanakot kayo kayong taon, making katanggap-tanggap ya arapaning Diyos ipang mayupayang totoo. Tanggapan ni sa ning Ginoo itang daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ning kayang lagyo, king ikatamang ikasaplalan ng babilog akap anal akapulungan. Ay paming miglalang, binya mo reting ayin, ban parangalan miya ing lagyo mo. Panwanan mo lang at para kay kami, maging sibol no sana, ning masanting pamikakatawan at sikanan ning kaladwami. Itinganadon may kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Hindi naman natili kay kayo. At kay kaanti mo rin, Itasyo la ring puso yo. matas na itong Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulit yung pasalamatan da kang parati naman ka rin o ipa Diyos king alangang katlubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Ing pamailasan ng kang anak, minyesikanan para ipasyag ning metoyato, ing pamangabos ka ring sabla. Arapaning kang kamalan, kulang laring amanong iapsering kikeng dila, para king lugod mong mayupaya. Amayakit kapamilatan ng krus. King krus may bulalag yung kapatawaran ka ring tao. King krus may tagwampeya, Kristong pinangkura. Bulinita kambering sa blangkor ring anghel ka rin banwa. Dahil at may kikang ligaya, lain makebe alang tung ng babe kapurian keka at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mipno yaing banwa ating yato, king kekang ligaya, husana king katas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyo ning Ginoo, husana king katas-katasan. Ikapin ng panaloig pa kay sibuli sa blang kabanalan, ulinita ipanay ka po me. Itugtog may ng espiritu man tumang titipang ambon karitang hayin me, ban pa banalanal at para kay kami. Gawa na lang katawan at daya ng kinuming Yesu Kristo.
At tatandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya. Bayan ako sa loob tinawaning biyanak yung pamilas at kamatayan kinwaning tinape. Pero pasalamat siya keka. Piraso ne. At binyan ka rin kayang disipulo at nga na. Kuna niya iti kayo nga nat minom kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakong daya. Indayan ng bayo talang hanggang tipan. Ame bubu para kaya kayo at para karisablang tao. Para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya iti king kapigaganakan kanako. Ginoo ko, Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon kinwaning kalis, pasibayan pasalamat keka. Binyan ka rin kayang disipulo at nga na. Wanan niya iti kayo nga na at minom kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakong daya, indayan ng bayo talang hanggang tipan. Ame bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niyo itiking kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, higapos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Iya, Kristo sinubli ang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ding panahon. Inyangin ang gaganakan mi, o mapamakalo ng igpa, yung kamatayan at pangasabli ng mebye. Darawon mi kaya kay ting tinapin ng biye at yung kalis ng kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Ikami gan sanang misulusulok yung katawan at daya ng Kristo, tupunan na kaming anting metong ng banal Espiritu. Ganakan me o igpaing banal kapulungan mo ang makalaganap king mabilog ayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa. Florentina kay kaming Arsobispo, Laudomira kay kaming kasao papari. Ding sablang Obispo pari at Diakono, di sablang susuyo king banal kapulungan mo. Ganakan mo na naman di kapatid ming minuna ng pepay na magipikong kapanayan ng pangasubling mebye. Itala mo lang di sa blang mayang mo na biyaking pakalulo mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapo magamit king bilang angga. Ban kambinin manabirin marindo ng Diyos, kambirin sa nuseng esposo na. Kambirin mo na apostol sa nagusti na kay kaming patulunan. At kambiring sablang banal ang bibiyebye, kalukod-lukod kay kaking kabaning panahon. Apuryan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos ibang mayupayang tuto, kagamling banal ay Espiritu, kay kasablang tangalan at ligaya, manggaman king adanganga. Amen. Ngayon manalangin tayo ng kapanaligan at lugod kay ngigpa, karing amanong tiro na kay katama ng Ginoo. Yung pamiti ka banwa, may sambaning lagyo mo, tatanggi kaming pamagari mo, may pamintuan ng loob mo, kay tisulipan ti banwa. King kakanan mi, king aldo-aldo, ipiyang mo kay kami, king aldo ngeni. Ang panipatawad mo kay kami ding salame kay ka. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kay kami. Kami kay paisawal king tukso, manay kabos mo kami king Marok. Amen. Kabos mo kami king sablang Marok, malagod mo pagkalubing kapayapan king panabon mi. Maning ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan, at may kabis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanghangga. Ang kinaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. Kamusta na babaligdan ni kay kaming kasalanan, manayang pansinan ming kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metong ang mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king adanganga. Amen. Payapanin kinuman tabi sa kapilanman kay kayo. At kay ka antimurin. Yung pangtayang waganing kapayapan, kay metong at metong.
Kordero ning Diyos, sa milalakuking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakuking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakuking kasalanan ning yato, ibigay mo kay kami ang kapayapan. Ni Kristo yung Kordero ng Diyos, yung milalukayang kasalanan ng yaton, malaring mahiyahos king apunan ng Kordero. Ginay ko dapat pabalawos keko, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsuka kini, at pagkasanbet ng kayang lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. Kay pamig malugod, pakayapan da kaya sana reting misteryong tatanggapan mi. Ila ko na yung pamigasala ka rin puso mi. At pasing nanganda kami, lalam ning alang patanat mong pamaglingap. Itinganadwan miking kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po, ing Oratio Imperata, laban king COVID-19. O Diyos, sa ipami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, api pasakit na at may kamate na karing dakal na tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ritang taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na, kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses, at ting sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo kami, karing masakit, kambening biluan at masabal. Ipanalangin nila ritang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ritang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, ditang miyangon na biye. Pagkala mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magubra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami kariting atsuking pamangailangan. Ipanigap yung mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, ating pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng Ginoming Hesukristong anak mo, amabibi ang pong mag-ari kambi mo, king kamitungan ng banalay Espiritu. Diyos, manggaman, king alangangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawiling aklis ni keka, king pamangailangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen, Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. at keka ang timurin. Bendisyonan na kayo ni Maypayang Ginong Diyos, singig pa, anak at banalay Espiritu. Amen. Pamaya kayo king kapayapan, panalakarantasan na insablang katutuan, banking katutuan, mitimawa tamungan. Salamat, King Diyos.